Раҫҫей Президенчӗн Федераци Пухӑвне янӑ ҫырӑвӗнче ҫемьесене пулӑшу парасси пирки нумай каланӑ. Тӗп тӗллев ҫӗршыва ҫирӗплетсе халӑх шутне ӳстересси. Ҫак яваплӑ ӗҫре йышлӑ ҫемьесем ырӑ тӗслӗх кӑтартаҫҫӗ. Елчӗк районӗнчи Кӗҫӗн Таяпара пурӑнакан Скобелевсем, сӑмахран, патшалӑх пулӑшӑвне кӗтмесӗрех сак тулли ача ӳстернӗ. Кану кунӗсенче Скобелевсен ҫемйинче яланах йышлӑ. Тӗрлӗ ял-хулара пурӑнакан ачисем тӗп килне пуҫтарӑнса кулленхи ӗҫре ашшӗ-амӑшне пулӑшса савӑнаҫҫӗ. Ахальтен мар йышлӑ ҫемье тӑнӑҫлӑх тӗрекӗ тенӗ. Пысӑк йӑва ӑшшине хисеплӗ мӑшӑр куҫ шӑрҫи пек упрать. Ҫак телей патне вӗсене пысӑк инкек илсе пынӑ. Людмила Григорьевна Вячеслав Терентьевичпа мӑшӑрланичченех ҫемьеллӗ пулнӑ, пилӗк ача ӳстернӗ. Анчах та сарӑмсӑр пулӑм ун мӑшӑрӗпе хӗрне илсе кайнӑ. Кӗтӳ аннӑ та ӗне киле таврӑнмарӗ. Ӗне шырама карӗҫ хӗрачапа иккӗшӗ. Иккӗмӗш хӗр иккӗмӗш ачаччӗ ӗнтӗ вӑл манӑн. Аслинчен иккӗмӗш вара. Выльӑх ӗне шырас тесен ӗнтӗ шыв урлӑ каҫас тенӗ пуль. Вӗсем пӗр енче, кӑсем тепӗр енче пулнӑ пуль ӗнтӗ. Вара вӗсем ҫав шыва путса илнӗ. Эпир ӑна малтан пӗлмен, мӗнле шыва вилнине ӗнтӗ. Икӗ кунтан кӑна тупрӑмӑр. Шыв ҫине хӑпарсассӑн. Ӗне патне ишсе каҫас тени? Ӗне патне ишсе каҫас тени те ҫав вырӑнта авӑр пулнӑ пуль ӗнтӗ. Ватӑ ачапа юлнӑ хӗрарӑма инкек хыҫҫӑн телей хӑех тупнӑ. Ҫак ялтах пурӑнакан Вячеслав Скобелевпа пӗрлешнӗ вӑл. Вара ӗнтӗ эп ӑна каларӑм, эсӗ тӑват ачана хӑвӑн ачу вырӑнне шутлама пултараятна, вӗсене ӳстерме пултараятна терӗм. Вӑл мана килӗшрӗ. Вара эпир унпа иксӗмӗр пӗрле пурӑнса кайса тата ҫуратрӑмӑр ӗнтӗ. Вӑл мана пулӑшса пырса, эп ӑна пӗрле пулса пыр. Пӗрле тепӗр икӗ ывӑлпа пӗр хӗр ҫуратнӑ вӗсем. Халӗ ҫичӗ ачаран тӑваттӑшӗн хӑйсен ҫемйи пур. Виҫҫӗн салтака кайса килчӗҫ ачасем. Халь вӑн ачисем вӗренсе тухса тата малалла вӗренме карӗҫ. Тата вӗсем те вӗренсе пӗтерсе вӗсем те салтака каймалла пулччӑр. Тур пулӑшса пытӑрсене те. Эпир вӗсемпе яланах курнӑҫнаппӑр. Килеҫ вӗсем аннепе атте патне. Мускавран та, Шупашкартан та яланах каждый праҫнике Уявсене, каникулсене ялан яла килетпӗр. Кӳршӗ районта пулсан та, Шупашкарта пулсан та сейчас килсе каяҫҫӗ. Пӗрле пурӑнатпӑр, пӗр ҫемье. Ачасене уйӑрмастпӑр эпир. Килес каяс ачасем халь эпир вон иккӗнаш тӑрса алтӑмӑрхан ачасем тухса каясси. Мӗн? Мӑнуксем те килеҫ хӑвранах? Килес, килес, килес. Вара килсе мара кулаҫҫӗ та чупса ҫӳреҫҫӗ. Вӗсемпе интереслӗ. Ҫӗнӗ ҫулта та килсе карӗсем. Миҫен нумайӑн, нумайӑн пуҫтарӑннӑ кунта пӳрт тулли, пӳрт тулли ача-пӑчасем. Ҫемьери кӗҫӗн ачасем хулана нумай пулмасть кӑна тӑхӑр класс хыҫҫӑн тухса кайнӑ. Малалла вӗренме кӳршӗ яла ҫӳрес темен. Ҫиччӗмӗш класчен иккӗн пулнӑ. Саккӑрмӗш класра пӗччен вӗренме пуҫланнӑ. Ҫак ялта пӗр ача пӗччен. Пӗччен пӗр Пӗр ҫулхи урӑх пулман. Ҫук. Кӑҫал пирӗн ялта шкула та хупрӗҫ. Халӗ Дима Таня йӑмӑкӗпе Ҫӗнӗ Шупашкарти химипе механика техникумӗнче вӗренет. Иккӗшӗ те вӗсем спортра ҫитӗнӳсем тӑваҫҫӗ. Кире пуканне йӑтассинче тата алӑ вӑйне виҫессинче паттӑр. Манӑн аппа кандидат мастера спорта алӑ виҫессипе. И Дима та ман кандидат тоже. Эп те вӗсенчен пӗрре те юласшӑн мар. Алӑ виҫессипе эпӗ районра та, республикӑра та ҫӗнтернӗ. Дима вара иртнӗ ҫул ӑмӑртусене хутшӑнса Анапӑра та пулнӑ. Кӑҫал Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн стипендине тивӗҫнӗ. Скобелевсем хӑйсен тӗслӗхӗпе йышлӑ ҫемьере чӑннипех те пултаруллӑ ачасем ҫитӗннине ҫирӗплетеҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Никита Углев.